Атӑлта ҫӗкӗ йышланчӗ. 40 пинлӗхке Ҫӗнӗ Шупашкар ҫывӑхӗнче ирӗке кӑларса ячӗҫ. Анлӑ Атӑл хӑй вӑхӑтӗнче ҫӗкӗ пулӑпа мухтанса тӑнӑ. Юлашки ҫулсенче вара патша пулли самай чакнӑран ӑна хӗрлӗ кӗнекене кӗртнӗ. Ку ҫӗкӗ лӗккисене пирӗн тӑрӑха Мускав ҫывӑхӗнчен кӳрсе килнӗ. Пӗчӗк пулӑсен йывӑрӑшӗ 10 грамма яхӑн, 10-12 сантиметр тӑршшӗ. Темиҫе уйӑха яхӑн вӗсене ятарлӑ контейнерсенче ҫитӗнтернӗ. Халӗ вӗсем Атӑлта пурӑнма хатӗр. Ытларах ҫӗкӗсем тӗрлӗ хуртсемпе, шыври шӑмӑсӑр пӗчӗк чӗрчунсемпе тата ӑмансемпе тӑранса пурӑнаҫҫӗ. Вӑлча сапма пуҫличчен 7-8 ҫул ҫитӗнеҫҫӗ. Меллӗ тавралӑхра таса шывра ку пулӑ 30 ҫула яхӑн пурӑнма пултарать. Ҫакнашкал экологи акцине Шупашкарти пӗрлешӳсем ҫулсеренех йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче Химпром тӑрӑшнипе Атӑлта ҫӗкӗ йышланчӗ.